Lwak ma i Lira City West Division gubedo ki ur matek i nge gol latin lakere ma kiyiko makwo i nge wang cawa 10 kulo i te ngom man otimme en ki Lira kuno. Wakel ripot matut i kom man ki lok mukene mapol ata tin ni lok ange mo cwiny ania Sunday akomo kong ocake neno wiye madito. President Yoweri Museveni orwatte ki lutela me din Islam pi lok kom Parish Development Model. Mego mo matitidi ma onywal con oyiko latin laker ma mege makwo i Lira City ki golo i nge wang cawa 10 ono pud tye makwo. Ka dong biacara me ngwec bodaboda tye ka yilo kwo pa dano ma gitye i Nwoya District. Amori ajoli ka neno lok ange ma ocwiny tin tye ceng adek nindo 12 me dwe me abiro mwaka 2023 lok ange ma ocwiny ki wan Luo Television bino botin ki cul ma ki bot dul me Parish Development Model me romo tic kwede me ryemo can ki dong bene cako biacara mo ki rwom me Parish no tye i group ka ce ocone i te yub man pa gamente me lobo Uganda ni. Medugu i kom lok ange ma ocwiny kany ki wan Luo Television, President Yoweri Museveni omiyo tam i nge rwatte ki lutela pa dul me din Islam i Uganda i lok kom nyayo lonyo. En owaco ni ka ce cik ma megi me Sharia pe ye lok kom lim den calo wa i Parish Development Model ni giromo bedo piny ki dul ma lutela magi me neno yo mukene me miyo yo me nyayo lim i te bot luye me din Islam ma gitye i lobo Uganda kany i kin yub pa gamente me Uganda me ryemo can ki kin anywali Uganda. Watye ki ripot man matut pe in kany i lok ange ma ocwiny. Latela lobo Uganda olego ni luye me din Islam kong gumiyo boten kare me kwedo madit lok kom cik me dini ma megi me Sharia ki neno kit me ripo lok man ki yub me Parish Development Model. Cik me din Islam ma kilwongo ni Sharia law ni pe ye ki gin me neno lok kom donyo i lim den onyo kit lim den mo keken omyero gin pe ogam me lubo ye ma mege. Na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata al-mustaqim sirata alladhina an'amta alayhim. Kacokke man otimme ki i State House Entebbe ka ma President Yoweri Museveni orwatte iye ki Sheikh Obed Kamulegeya ma telo wi dul mo me lok kom riyo tal i komiti ma tye ki lume 61, Sheikh Silman Kasule Ndirangwa, Sheikh Mohammed Yunus Kamoga ma en tye telo wi dul me Jamiat Dawa Al-Salafia i Nakasero Mosque ki dong Professor Mohammed Lubega ma tye iye won kom pa dul ma Uganda Muslim Supreme Council i kin mukene. Mufti me Uganda Sheikh Shaban Ramadhan Mubaje kome obedo peke i yub man pien onongo en pud tye ka adugo aduga ki lobo Morocco ka ma ocito iye kunu i tic ma mege me dog tic. I rwatte ma mege-ni, President Yoweri Museveni owaco ni pire tek ni guniang maber neno ma gitye kwede i kom yub me Parish Development Model pien ni pe miti ngat me kene odong woko pi dini onyo pi tyen lok mo keken me donyo i lok kom nyayo lonyo ki dong ryemo can ki kin anywali Uganda. En oyaro yub me Parish Development Model i mwaka ma okati ki i kunyango me lobo Uganda i district me Chibuku me ryemo can ki dong bene kelo yub me dongo lobo piny wa i te dero i rwom me parish ka ma Sacco romo tic iye maber nongo dano tye i gurup me ryemo can. I kare ma obedo ka lok bot President Yoweri Museveni, Sheikh Yunus Kamoga omiyo ngec bot latela lobo ni mono te cik me din Islam giye ni mono gin omyero ginen ni giribo nyo bene gipoko kacel mugoba wa ki acara ma ginongo i kom cente mo keken ma kimiyo bot gin oweko ginongo ni tek ki gin me royo wigi yub ma iken me Sacco onyo yub ma iken ma bedo i lim den tutwalle Parish Development Model onyo gin mo keken pien ni mono ka ce gamo lim ma kit man omyero idwok cen ki mugoba mo i wiye dok meno aye duka ma pekogi madit tye iye i lok kom dini Islam. En owaco ni ma meggi-ni gitye ki Sacco ma kilwongo ni Nakasero Muslim Foundation Sacco ma gilubo iye cik me din Islam dok gitye ki jangi mapol i kine i Kamukama Plaza, Cuk Owino ki dong Masaka ka ma gimiyo iye lim den macalo omema me din Islam labongo kit peko mo keken pien gitye ki cik ma gin gilubo ma lubbe ki cik me Sharia. I nge lacen, gin bene gupwoyo matek President Yoweri Museveni pi miyo bot gin ciling bilion 7.5 me roco Kampala Old Mosque. Ki dong bene ciling bilion aryo mukene ma gin owaco ni dong gitiyo woko kede me roco odi lega ma pe gitego bot gin. Pi lok angeya ma ocwiny i Won Luo Television, Ania Sunday Akumu. Kityeko tyero yub manyen me konyo juko rwom me awana me gudo ma tye mapol i lobo Uganda kanyi. Kikelo kono yub ma megi me ruko otok atabo nyo helmet me konyo juko rwom me awana me gudo ma dano nongo. Dok ka ce ngat man ki gum marac obedo i awana me gudo pe dok onong peko malit tutwal tutwal lungwec boda boda ki dong jo ma tiyo ki boda boda macalo wa gin wot pa lwak ma tye i lobo Uganda kany. I mwaka ma okati, ripot pa abili cimo ni dano makato gin 4000 ma gitye lungwec bodaboda ki dok 4000 mukene ma gitye luwot bene guto i awano gudi mapat ma otimme. I kine bene omako lutino kwan ma gitye ka tic ki gudi i lobo Uganda. Lacoc pa Wan Luo Television Pat Robert Larubi kelli ripot matut kom gwokke me tic ki gudi me juko awano niwok ki tic ki otok atabo muno lwongo ni helmet. Commissioner i gang kal ma neno lok kom jami me wot man Minister of Transport and Works, Winston Katusabe owacci mwaka mukato ni dano 1400 oto ma a ki peko ma a ki i lok kom ngwec ki boda boda. I yo acel-li bene dano ma romo 4000 ma gitye ka wot ki boda boda bene orwenyo kwogi. Peko me gudi man pe oweko lutino matino ma gicito i gang kwan. Ma lubbe ki lok man, ludito ma gidoro lok kom wot gukato ki yub me neno ni dano cako ruko element, tutwalle jo ma giwoto ki pikipiki pol kare. Road traffic injuries are the seventh leading cause of death in hospitals, health facilities in Uganda. Here you are talking of HIV, cancer and the rest. But when it comes to injuries, boda bodas are the first. Katushaba okatti ki lok man kare ma kibedo ka tyero yub me Shell Safety Helmet Campaign ma inongo ni lakel yub man obedo Vivo Energy ma gin tye ka neno ni ni pol lutino ma tye ka cito i gang kwan tutwalle ma woto ki boda boda myero gubed ki helmet i wigi. As we look at these issues of road safety, wearing of helmet, I think also we need also to be considerate. I think NARMAN since you are part of this, we need to quickly look into these. We would want this year to launch bigger campaigns, we will work with KCCA, we will work with local governments as a ministry to sensitize the public about use of roads. The use of child safety helmets is one of the most effective methods of preventing head injury in the event that a child gets accident with a boda boda. Honourable Kaducu ma bene obedo i yub man omedde kun wacci gamente tye ki plan me neno ni kicako pwonyo kit me tic ki yo i gang kwan praimari. Ministry of Education and Sports, ladies and gentlemen, we encourage schools to also include safety training as a topic during their extracurriculum activities like the sports, music and drama. Ngat ma loyo wi tic pa abili ma lubo kom yo man Kampala Metropolitan Police Traffic Commander Rogers Nsereko owacci ruko element pi lungwec ki pikipiki ki jo ma bene tye wot pire tek tutwal. I'm much excited about this project of the helmet use because so many people die yet actually they would have survived that crash had they put on the helmet. Ma lubbe ki lok pa Billy gin owacci ruko helmet pire tek tutwal pien ki nongo awono me gudo atura, gwoko wii wek pe owanne, gwoko adam wek pe onong peko, Ki dong me adekke, gin waco ni ka lawano myero obed tye, romo dwoko piny kero me awano ma nongo romo bedo i kom okoto wi dano. Pi lok angeya mucwiny i One Luo TV, otyeno matin, an nyinga Pat Robert Larubi. Lute dero ma kibedo i caro ma kilwongo ni Epiel ma tye i Alemere man i Amolatar Town Council, Amolatar District gudoko ger ka guryemo lakwat mo ki lutwone ducu ki i adwol ma megi. Gin waco ni mono lakwat ma tye i te dul dini ma gilwongo ni Legion of Mary Church of Africa ni tye ngat ma gineno wa obedo ajwaka dok tye ka timo tim tyet tyet ma keto kwo pa dano ka maraco pien dano mapol tye cito bot en ka nongo koc me nicango i kin lok mukene. Mister Odo ma tye won kom LC acel me kabedo meno owaco ni lwak odoko ger matek i odiko me ceng adek guryemo lakwat ki i area ne oringo ki jo ma gin gugure bot en macalo jo ma tye ka nongo kony me lega ki lutwo i kin mukene. Waneno ripot mapol i kom lok man ki bot lacoc pa Wan Luo Television ki i Epiel kabedo ma tye i Amolatar Town Council man Amolatar District. Ote dero mono me PLCL i Alemeria Amolatar Town Council tye ni obino monyo gini paco alego moro acel man Mister Orion Richard kana me otwa me onongo jo tye alego kun aca ote bino ngwec gine apoa ni tum. Ote dero magi me onongo yigi owang wa ki obino monyo gini tung Orion Richard ni ka bed ni amanono lego mere me lejo ni tye me tye akelo peko adwong kede bura i kwa jo me wang tic man. Man olubere ka ce kede ripot me won kom acel me wang tic man Julius Esongo Omiyo ka ce kede owang tic ni manono ocob gin ka ce kede bur lyel arangwen ame oyiko oko i poto moro acel kun naca, kun gin ogeco ni manono alego man en ame oyiko bur lyele magi. I kare ame owang tic obin woto te mako Orion Richard oko kede wode ka ce kede dako mere, ote bin tere ka na bur lyele magi tye iye, en obin oye ni manono tic adwogi me lego ame gin otye olego e naca. Ka wunongo ni dong cinggi tye atura atura, ryemowu oko i kanu, wukwany odwok ki cing jo i tungwu. Wek ki community kan pe wek ki community kan pe neri. Eka ode kwanyo cwero dwa kwene mono do oketo i cing tekre me koni wun in uya oko jo romo kwanyo kwowu. Pien kite wun itye bedo kede i community nu pe rwate kede cik. Iwinyo? Mister Oriono kacel ki wode obino omiyogi bura eka gin ote bino golo gin i bur lyele mag oko kana me ote nwango oyiko gin i bong arema kede me nacol ame nongo otiyo kede kandol apol apola kacel kede nying jo me wang tic man ame dong gin oco gin oko oyiko piny ni jo magi bino to oko. Tim man pe obino yomo yi jo me wang tic akadi acel kana me abili me Amolatar Central Police Station te min donyo iye i yo nge lwak me wang tic yigi dong wang okato kare. Pe imako cik i cingwu. Ka onongo wun imako cik i cingwu, kop pi en onongo alokere adoko dok ngo? Bal i komwu. Dong wan okwayowu ni imedde ngeyo wunu cik ki twenno, wek wan obino wulwong miting wubed iye piny kede otele malo kuca. Wute katu kede tamma me konyo korwu. Iwinyo wunu? Yes, wan okatu kede tamma me wun komi katu kede tamwu, wan wute neno kite ma oromo konyo kede community. LC acel, Julius Esongo, mano me PLCL, onguto cwer cwiny atek tutwal pi tim man ame obitye timere wang tic gini kun en kobo ni manono Mister Orion Richard ka ci kede dul lego mere ni odonyo i wang tic man aliali dok koro tim man en ociko ni obino gato gin atwal-li cel pi long i wang tic man. Yabo bedo ayom alubere kede tim me jojoka me anwongo tye atimere iryanya kun bene ibado lego moro ame pe Onongo dang ngecere atye kwede i wang tic kan aber, ate nongo oyiko piny jami mogo ma obedo bongi ame nyuto ni tim maca pe obedo tim maber. Iye kunu ate nongo tye gin ame obedo kandols en arema kacel ki lacol eka ate nongo ni gin ma otime-ni pe otime dok i lobo pa jo-ni ame gin dok olego jo-ni gin dok otimo i lobo pa ngat mukene ma obedo dano ma kilwongo ni Okello Honest. So gin-nu omiyo calo an chairman me pyel kan iya pe obedo ayom iye. So gin ame tye lego nongo atamo ni cako tini-ni pe dong aneno lego nongo i wang tic me pyel kan. Aco Muzee Casmiro Okwir ame obedo adita acel me wang tic man, obin dok onyuto cwer cwinye tutwal i kom tim man me icira kede me ipyeda ame otiyo kacel kede odero kede tim mogo acol me pongo bute i kom jo me wang tic. Dok en otito ni manono kodi jo man gin pe obino ye me bedo kacel kedegi i wang tic me EPL Cell. An Okwir Casimiro me EPL Cell, cwinya ocwer atek kom lego moro ma anyimere pe tye ame tye ka mwoto otino me community kun gin ilegogi ca nongo tic kede odero, yiko nying jo piny, yiko cal jo oto piny, ci otino wan dong oye me gato ideke me two nongo naka kacel kede kanisa nongo me neno ni pe dong owire i EPL Cell. Dong atye amiyo community ducu ngec ni cakre diki wan obedo cokre abedo kan me neno ni ote dero Pien odong moko tamgi me kwanyo jo-nu area gi oko. I akina nying jo ame olege magi nu tye ame oco dok oyiko gini piny, tye iye nying Marta acel ame olwongo ni Maria, ame kwo mere dok obino tum ko mwaka okato i akina me dwe me adek. Dok nyako i mat man, lacen Agnes obino nyuto cwer cwiny atek tutwal kun kobo ni man bino medde kede pongo lworo atek tutwal i cunygi, pienno nying totogi ame dok obino to acocoki tye i akina list me jo ame olego man dong onongo tye ame oyiko gini oko piny. Nyinga cen anyira. Lega joni an onongo pe atye ngec iye. Ento ne tino ki jo olwonga me bino iye ni, bene akubino awilo nying ma watye iye. Ento ma wabino to i dwe me adek i mwaka kato ni, arengo Maria. In itamo ni myero ibed tic a joni en ame okelo to ama oya onyo? Mumiyo mogo pien do awodo nyingi tye kany, romo miyo lworo. Aco abili me kubo kin reya kacel kede polici mano me Amolatar Central Police Station man Sergeant Obwong Augustine obino tito ni tim man pe lube kacel kede cik me lobo Uganda dok pi manono gin obino keto adot mano me pongo bura kede lworo i cwiny otedero ento pe adot me jok pien to adot me jok ka okoni ayim i wi jo magi nongo cadenere pe bino bedo atye i nyim kot. Nyi an olwonga ni Sergeant Obwong Augustine. Abedo ngat akubo reya karacel ki Rucikari, dok abedo awi tong me bako gwe tyen. Oryono Richard karacel kede wode Bill Darius en wange tucel oballe-ni. Dong i aditeni, ngo a gin otimo nongo gire pe rwatte kede cik, pien gin a gin otimo ca obino ya te bino timo tic i lobo a ngat okene, dok tic ame an oneno ame oryono onyuto tye cocok kabedo angwen kene ma oyiko jami piny dong en ogolo gin acel ote nongo ni tye oyiko kandol ladwong piny kunu karacel ki bongo arema kede bongo acol tye piny bongo arema te bedo i wiye ento coc coro dok onongo tye iye i wi coc ca onongo. Tung okene dong pii pii omito balo oko, ento wiye malo tye ocoyo ni to, ote coyo nying jo okene bala nying David tye kano, nying mogo tye kano aromo gin angwen ma aneno oko ma nyuto ni jo-ni onongo tye kwede bura, man obedo bura ame wan pe waromo keto adote practicing witchcraft ento obino keto adote bura. Pien practicing witchcraft yore pol, proving tek, jok tye ento mok i nyim kote en ango? Tek. Man obedo bura pien nang dong tye i coc ni to eka ote coyo nying jo ame myero oneggi. Mister Oriono kace kede Orion Richard kace kede wode medo kede dako mere dong abili obino te ceyogi oko te wot gwokogi i Central Police Station me Amolatar ka ikweda i kom ticgi man woto dong anyim. Kodi tim man me pyede pyede cire acira ni pwod tye ma oweko jo me wang tic man kede lworo atek me cel pien to lego man bedo calo lego me Legion Maria ento jo man dok tye cung awigi kengi kun i paco gi nwo tye kede bendera kala pol apapat. Reporting pi One Luo TV, Calvin Diokso Tim, Yie Amolatar. Latin laker mo oloto dong tye nongo kony me yot kom ki ot madit me lira i nge mine yiko en wa wang ca manok gin nywalo en pe wang ca wa pa kulu bedo tye ite ngom i kabedo ma kilwongo ni abed piny cell ma tye adeko kwok ward man i Lira City East Division i Lira kuno. Latin nyako man matino onywal ka okano woko latin-ni oyiko en woko cut wek pe giniang ngo ma otimme i tute me kano bal ma mege me yaco con i kin peko mukene ma tye i kin paci. Wanen ripot mapol ki bot Hudson Apunyo i kom kit me alak i kwo pa latin man matino kod me yot kom i oyan madit pa gamente ma tye i Lira man i Lira City-ni. Moses Opiyo ma tye won kom LC acel me kabedo ma kinongo iye latin-ni owaco ni kin ka cawa abic ki dakika 40 enongo cim ma kigoyo ni dako mo onywal ka oyiko latinne woko i bur makwo. En owaco ni mego-ni aye obedo Miriam Ango mwakane 18 ma cabit acel angec ocito i gang pa laminne Winnie Apiyo ma dong iye odongo woko concony. Peko man otimme ki i Abed Piny Cell ma tye i Adeko Kwok Ward i Lira City East Division. Daktari ma gurune me laro kwo pa latin man oyan madit me Lira i kine obedo iye Doktor William Oyang ma owaco ni man obedo twon tango madit ni latin-ni kinongo pud tye makwo i wang cawa 10 kulu ma kiyike kwede i te ngom. Apiyo ma tye lamin mego ma onywali owaco ni enongo laminne woko kendo ka cawa 11 ma odiko ma dong iye peke latin bene peke ci penyo ka ma kan latin tye iye owaco ni iye oo woko ka iyiko woko lyel pa latin-ni. Lacen kiketo i lyero ni ango ma otyet kwene ka ma latin tye iye ka dong oterogi ni kabedo ka ma kiyiko iye latin-ni. Patrick Jimmy Okema lalok pi police i kabedo ma tye kumalo me nam Kyoga owaco ni latin-ni kiyiko i bur mo ma kigolo cok mita acel ki nucu keken ka ma en onywal iye kene i kin lum dok onongo dong orii i te ngom pi cok wang cawa aye apar kulu. Mbiak tye ni ndapa me dwe 700 mwaka man, Miriam ang'o onywalo latin anyaka man oleng tutwal ma kome yot bulubulu ka oyiki woko i ngom makwo, pien ni onongo en pe mito tiro ka ma inongo latin man ki dong kit me gwokone onongo tye peko madit. I cawa me coyo lok ange man, abili onongo otelo mego-ni i Lira Central Police Station ka latin man tye wot pa lutino yat madit me Lira ka ma tye ka nongo iye kony me yotkom bot minne madit ma tye i gwoko en man mego Agnes Amuge. Amuge ma tye mege lutino abiro wee nyare angom one tero ka tic macalo lagwok ot i Luwero ento odugu cen i dwe me 12 mwaka ma okato ka dong ocako pango ode pire kene ma onongo pe mito dugu cen paco i gangi ma tye i Otuke District. Pi lok ange ma ocwiny i Wan Luo Television, Ania Sunday Akumo. Dul pa luring ayela ma gia ki lobo South Sudan ma gitye West Nile, Uganda gitye myero dok cen ni gangi ma megi oyotoyot tutwal ka onongo lare pien gitamo ni kwo odoko tek bot gin woko. Bedo gi lobo Uganda ma lubi koko ma oporo lobo Sudan mwaki mapol angec macalo wel lwenyi tye weko gengo gin ki yo kwo mapol macalo anywali lobo South Sudan ma gitye lobo Uganda kany pien gitye luring ayela gitye ka bedo i West Nile. Lok mapol okati i kin lok ma megi nino me kwero nino loc ken pa lobo South Sudan me 12 ma gin gugure iye i Arua City man pi luring ayela ma gitye bedo i West Nile. Wanen ripot mapol ki bot Emmanuel Ojok en obedo tye kunu ka omiyo ripot ma olil pi lok ang'e ma ocwiny kany ki Wan Luo Television. Kadi bende gitye ka ni kwo i yore ma opore ma sagone i Uganda kae, anyoli South Sudan ma giringo lweny kodi ngom megi otye ka ni paro kendo ka ni dok i paco megi. Eni lubiri kuma sendi moko matindo tindo ma nia gitye ka ni nwango i Uganda ma ke gibi kwaya kwaya nyo ke gibi lego nia lweny omako jig karakuc odwogi ngom megi mi South Sudan. Wecu eni owok i kare mi kwiru loc ken megi ma obedo i ceng kase abusiel i Arua City. Awia South Sudan ma gitye ka ni somo i skulu ma tong tong gicokiri karacelu ka ni kwiru nindo megi mi loc ken enu. Nindo enu bende gitiyo kodu ka ni yero jurutela megi mirungu ma dekogi ma julwongo South Sudan United Students Association SUSA. Isa Idrisi ma otie japuonji maloyo wi ongumi SUSA eni ma bende otie jawi jopuonji i Arua Town Secondary School wacho niya It's a blessing that we actually brought all the students together, and we believe this is a sign of unity to all to the government of South Sudan. Yeah. And for us here under SUSA, we are very united and we are very under commanding association. Okay. We believe if the government of South Sudan can emulate this, we'll be able to achieve what we can and change the country from all those political instabilities. Tabu Mary masomo i Muni Girls Primary School uwecho ku Wan Luo TV mane wacho niya etie kod anyonga pini kum dikiri enu ubechikelu dongo i kingi man mer kung'eiri i kingi kara ka kuch uduogo gidok i South Sudan machalo dano achiel. En bende Deng Charles ma otie nyatin achiel mi South Sudan masomo i Uganda kune somo i St. Joseph's College Ombachi owacho bende niya I'm so reclining for me because this is my first time to enjoy such kind of independence. So I really feel very, very, very enjoyable to be around. And I think it's one of my best days ever. Nyatin achiel ma otie anyoli mi Uganda ma nyinge John Eriga bende owacho niya mer otie kindgi kod anyoli South Sudan ma otie Uganda. When it comes to this celebration, I really feel happy because actually for me I'm not a South Sudanese, but I really like it because it helps us to build our confidence and going back home, maybe the only thing is I'll share about the unity that we shared with the guys around. Kubang oro awia South Sudan magisomo i Uganda gibechokiri karachelo man gidikiri ikabedo majuluongo e ripak manwang'ire i Arua City kara giweche kuom yore magichopo kanineno niya gidikiri nyoke gimedo meri kindgi man gilego pi kuch kaniduogo i ng'om migi ni South Sudan. Pi Wan Luo TV anyinga Ojok Emmanuel ni ai kudi Arua City. Ai. Iloko ang'eyo makati ka mapat ki lobo Uganda latela lobo Iran man ma kilwonye ni Ibrahim Raisi olimo lobo Kenya elimo meke matika kwer ma pire tek rwom mamalo i Afrika. En ki lawore man president me lobo Kenya William Ruto gonyamo lok mapol i odiko me cadek watiko report matut pe in kany kong wanen ka wadego cen waneno kit me twek dong lok ang'eyo mo cwiny no wadong ki lok ang'eyo biacara kaachiel ki lok kom tuko. President Ibrahim Raisi ochako lime me nino adek i Afrika i ceng adek ki limo lobo Kenya i tutne me nene ki medo te ki calim ki dong ripe me timo biacara ki lobo Iran ki dong kabedo mukene i kare man ma peko madit tye time bot gin pien ni Amerika oketo kigeng i kom lobo Iran. Lutela me lobo aryo man Iran ki Kenya oketo cinggi winyi abic ma pigi tego i lok kom miyo ngec i lok kom tekinoloji, neno kit me nyayo lonyo, lok kom mako rec ki dong bene gwoko leyi i kin mukene. Mapat ki Kenya, Raisi bene obilimo lobo Uganda ki dong Zimbabwe, dok man pud tye lime me acel i Afrika i kare makato cok mwaka ya apar kulu. President Raisi kong bene ocito i Latin America i dwe mukato i kare ma olimo Venezuela, Cuba ki dong Nicaragua. I lokke bot luco lok ang'eya, en owene pe tye lobo me ken me kare man tye ma oyeng ki lok kom biacara ki cat ma gitye kwede i kin lobe mukene mapat ma gitye ki wat ki gin maber, oweko pire tek ni en ebino i Afrika ka neno kit me tudo wat ki lobe madongo ma gitye i Afrika i kit me timo biacara. I lim me nino adek-ki, en tye olimo lobo Kenya, odong ki lobo Uganda kacel ki Zimbabwe. Pi lok ange mo cwiny, Ania Sunday Akumu. Dul bolo ngwec boda boda ma gitye i Anaka Town Council man Todora Parish ki Agung i kin kabedo mukene ma tye i Nwoya District gitye ka tiyo lim maber ni wok ki i ngweco boda boda macalo i biacara. Gin waco ni cente ma ginongo ni gitye gwoko kede padi ki mukene bene tye ma gidwoko calo wi lim den ki donyo i sako wek gibed i grup ma ocwiny ma giromo konye kekengi macalo ngwec boda boda ma i Nwoya District. Laco ocwa wan luwo television Johnny Sani ocaka con aye olimo lungwec boda boda man ki i Agung ma tye i Todora Parish man i Anaka Town Council. En tye ki ripot ma obyero doge. Tic mo keken ka iketo iye cwinyi romo nyako nyige kun nongo itiyo ki keroni ducu. Irene Ceke Chan, bodaboda mo acel i Agung i Anaka Sub-County otito ni bedo i tic meno tye ka tyelo kore i lok me lim. Naka gire pud adonyo i bodaboda pe arii tutwal, ento dong kun adonyo pud pe arii-ni, bodaboda gitye ki cenegi madwong ma ka in ibino ka eni i kingi inongo cene ma iromo gamo macalo lon konyio i yo ma tong tong me culo lutino i gang kwan me pur calo wan i Agung ka eni wakwo ki pur. Nen calo ber ka kicuko cwiny mon me donyo i ngwec bodaboda wek oil kerogi i yo me nongo lim. Sarah Akello en langwec bodaboda i Nwoya. Adonyo ki bodaboda pi tyen lok me join i association pien aneno nwo kita gitye aribbe kwede ki dano tye akonyogi maber adada. Kombeddi cani an aloko ni donyo i boda ma adonyo tye akonya ki pur kede culo lutinona i gang kwan me acel. Me aryo amito cwako cwiny dano weng kadi mon luwota me gipe bedo i lworo me donyo i boda pien boda konyo gang calo wan mon, konyowa kit me gwoko lutino, konyowa i kit me pwonyo jo mapol ata. Ki tungcel, Charles Otwo, lakan lim pa bodaboda ma i Agung otito ni lim adena tye ka konyo kor lubodaboda kacel ki lutedero ma kwo i ngetgi. Mukene gicako wile ki jami mukene ginyayo ka gidukiwa pacent moni manok, mukene dok wamiyo ki luwotgi watyeko kwango ka meno oweko cilingwa ca weng watyeko ngo raising en dong watamo ni ngo ciling mukene ma dong wa raising ni wakwany mukene dong wami ki ngo ki community mamwa calo ot yat watero jami, cuk bene wamiyo jami, gang kwan bene wamiyo jami. David Okello Otori, won kom acel me Agung i Tudora Paris okatti ni ngwec bodaboda tye ka ilo kero pa bulu tutwalle man co i lok me culo kwan. Wan oneno calo gin ma dong odong keken en aye dong bodaboda me katti ki culo lutino ma megi ma gin tye ka nywalo wek gin obed anyim me lobo pa kwane. Peko ma dong odong i Acholi en aye peko me kwan ma pol jo okene pe neno ento kit ma dul boda boda tye ka timone-ni angeyo ni odoko dul ma wigi opo ma gitye ka paro pi kwan olo i nge kare manok alokaloka bibedo tye i kabedo mamwa. Ka imito ni kwoni obed maber, omyero pe ica dog tic ma kelo lim i cingi calo dano, dok a ki i nget lacac pien pe obiteri ka mo ka imito ryemo can. Pi Wan Luo TV, Johnny Sani ocaka con i Nwoya District. Kakare, ripot meno aye okelo wa i agikki me lok ange ma ocwiny kany ki Wan Luo Television. Wi po wil ni ka imito nongo kony ki yub pa gamente me Parish Development Model, omyero ibed i grup pi rwom me parish ka icoyo ni pi gin inongo lim ki bot gamente me Uganda me konyo in i cako biacara ki dong ryemo can i kin peko mukene madongo ma pud diyo anywali Uganda wa i kare man i mwaka 2023 eni. Lok ange ma ocwiny oyo agikki ne kombeddi ania Sunday Akumu yub mukene tye ka bino pi in.